Художник щӏэныгъэр езыр гъэщӏэгъуэнщ. Анэм сабий къыщӏохъуэ. Сабийр тегузэвыхьурэ, фӏы хуейуэ, зыгуэрхэм иригъэсэну хуейуэ, зыгуэрым хуэкӏуэну хуейуэрэ игъасэурэ игъасэурэ сабий ин мэхъури, докӏри езым и гъащӏэ хохьэ. Иджы абы моду хъуатэкъым, моду сыхуеят е моду. Лэжьыгъэр ауэдабзэу мэхъу. Лэжьыгъэ бощӏ, боутӏыпщри, зэман тӏэкӏу докӏри, мырауэ пӏэрэт сэ сызыхуеяр жуигъэӏэ. Ар тӏанэ езыр псэун щӏедзэ. Абы уи ӏуэху хэмылъыж хуэдэу езым псэун щӏедзэри, езыр е мэпсэуф фӏыуэ, е хокӏуадэ умыгъуэтыжу. Ауэдэщ ари, гъэщӏэгъуэнщ ар. Ар а тхьэ ӏуэху хуэдэу, ди мыӏуэху хуэдэу щыӏэщ. Пщӏар уэзгъэщӏар уэра уи гугъэмэ, нэхъыбэм укъопцӏэ. Уэраӏым, уэраӏыми ар наӏуэ щыхъур а пщӏыр пщӏа нэужь, абы уоплъыжри, умыуей куэд зэрыхэлъыр къыбгуроӏуэж. Пэжщ.